Чимаз бохуш волу Майртуьпара. Дукка олу цунах. Цо аьлла шен муридашка: «Шуьгахь йолу сирпал шу гуьйаллийла», аьлла. Яхха езар, аьлла цо. ЧӀогӀа маьӀна ду дуй? ЛадогӀа хьадисе. И чӀогӀа хилар хьадисо хьагойту. Цхьана зудчо хотту Делан Элчане: «Я РасулаллахӀ, олу, أنهلك وفينا صالحون, вайн юкъахь суьпа нах болуш хӀаллакхир ду вай?» олу. Суьпа нах муьлш бу? Набожный. Уьш а болуш хӀаллакхир ду вай олу. Ткъа Делан Элчано олу: «نعم, хир ду», олу. Маца хир ду аьлча, إذا كثر الخبث, боьхалла гуллахь. И дика нах или кхин нах, диканиг де олуш бацахь, вониг ма де олуш бацахь, и дика нах вайн юкъахь болуш хӀаллакхир ду-кх вай. Цундела аьлла и Чимарс: «Дика нах хилча шу Ӏад ахь, диканиг де аша ца алахь, вониг ма де аша ца алахь, и вониг шу дӀадоккхуш дацахь, шу гуьйаллийла шуьгахь йолу сирпал», аьлла-кх. Вайна ца белла. Цхьаъ дан дац цунах. ХӀунда аьлча общество ю, цуьнан пайде яц и. Хьо мусор дӀайоккхуш хилча, обществон пайде юй и? Ю. А мусор йитча, обществон хӀун ду? Массарна новкъа ду и. Цундела диканиг де ала деза вай, вониг ма де ала деза вай. Дала Къуръан чохь муха аьлла вай хьокъехь: «كنتم خير أمة أخرجت للناس». Диканиг де аларций, вониг ма де аларций дика хилла-кх вай. Вукху уммател, кхидолу умматаш дуй хьалха дӀадахана долу, царел дика ду-кх вай, хӀун бахьана долуш дика ду вай? Диканиг де аларций, вониг ма де аларций. Иза вай дӀа а даьккхина, вай дика нах хилла Ӏад Ӏай, хӀора стаг ша-ша нисвелла, примерно, хьолехь боьхалла ю ерш, и дӀайоккхуш даций вай? И дӀаяккха олуш даций вай? Эс метте хӀаллакхир ду вай бах. ТӀаккха вай хӀаллакхир кхерам бу-кх. Цундела аьлла и Чимарс, Дала декъал войла Чимарс. Динах кхетта нах вай эвлаяаш хилла-кх, Дала даржехь лакхабохийла уьш.